Abu Raja Al-Taridi. Tadi kita baca Abu Raja Al-Taridi kan? Abu Raja Al-Taridi an siapa tadi? Aisyah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-Imam Abu Abdullah Az-Zahabi fi kitabih Tazkiratul Huffaz, qala Abu Raja Al-Utaridi Imran ibn Milhan Al-Basri mukhadram min kibar ulama at-tabi'in, aslama zaman al-fath wa lam yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, thumma rahala wa sami'a min Umar wa Ali wa Imran ibn Husain wa Abi Musa radhiyallahu anhum wa ta'ifah. Ini Imran Abu Raja Al-Utaridi, nama beliau adalah Imran ibn Milhan Al-Basri, tapi yang paling sering dijumpai dalam sanad adalah Abu Raja Al-Utaridi. Kunyahnya lebih masyhur daripada namanya. Kalau kunyah yang lebih masyhur daripada nama, kita sering lupa namanya siapa. Nama siapa nih ya? Abu Raja, tapi kita akan jumpai beliau adalah Abu Raja Al-Utaridi. Mukhadram maknanya dia lahir sejak zaman Nabi lagi. Nabi belum meninggal dunia, dia sudah ada, tapi tidak menjadi tidak berjumpa dengan Nabi sehingga tak masuk dalam tabaqat sahabat. Min kibar ulama tabi'in. Mukhadram masuk dalam kaitan tabi'in, bukan masuk dalam sahabat. Kenapa? Sebab dia belajar daripada para sahabat, macam tabi'in belajar daripada sahabat. Dia pun berjumpa dengan para sahabat lalu ambil daripada sahabat, maka masuk dalam tabaqat tabi'in. Aslama zaman al-fath wa lam yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, thumma rahal, tak berjumpa Nabi, lalu dia pergi rihlah, lalu mendengar daripada Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Imran ibn Husain, Abi Musa dan Taifah. Ramai. Umar, Umar wa Ali. Umar dan Ali. Wa talaqqana al-Quran min Abi Musa al-Asy'ari. Dia menerima Al-Quran. Talaqqan maknanya adalah dia menerima belajar Al-Quran secara talqin. Talqin maknanya Abu Musa baca, dia ulang. Dan talqin. Ada arad, ada talqin. Dia talaqqana al-Quran min Abi Musa wa aradahu ala Ibn Abbas. Jadi belajar Quran dua orang. Pertama talqin dari Abu Musa dan arad kepada Ibn Abbas. Jadi talqin, guru baca, kita ucap. Macam kita ajarkan ke anak budak-budak kecil kan. Baca Bismillahirrahmanirrahim, dia ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim, dia ikut. Itu namanya talqin. Tapi kalau arad, dia sudah baca, dia budaknya udah besar, dia baca Quran, kita dengar, kita semak. Itu namanya arad. Jadi cara belajar yang dilakukan oleh Abu Raja, dua orang ni, pada Abi Musa dia talqin dan arad kepada Ibn Abbas. Tala alaihi Abul Ashhab Al-Utaridi wa ghairuhu. Lalu muridnya membaca Quran kepada beliau adalah Abul Ashhab Al-Utaridi dan lain-lain. Haddatsa anhu Ayyub. Yang meriwayatkan hadis daripada beliau adalah Ayyub bin Abi Tamimah Sakhtiyani, kibar ulama tabi'in. Wa Ibn Aun, Abdullah bin Aun juga belajar pada dia. Kalau punya masa, baca kitab Syiar Alam Nubala, diterjemah Abdullah bin Aun. Ajaib, sangat-sangat ajaib. Abdullah bin Aun. Macam Ayyub Sakhtiyani juga. Orang yang sangat saleh, kibar tabi'in, zuhud, dan banyak kalimat hikmah daripada beliau. Wa Auf, ini Auf Al-A'rabi. Rijal Bukhari dan Muslim juga. Wa Auf wa Salam ibn Zurair wa Jarir ibn Hazim wa Sa'id ibn Abi Arubah wa Sakhr ibn Juwairiyah wa Mahdi ibn Maimun wa Ta'ifah. Qala Jarir, sa'altuhu an ta'mid dam faqala hilu. Saya tanya dia tentang rasa darah, dia katakan manis. Apa kena mengena? Qala Abul Haris Al-Kirmani siqah min masyikhati Abi Salamah Al-Minqari. Sami'tu Abu Raja yaqul adraktu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ana amrad. Saya adraktu maknanya adalah saya telah mendapati masa Nabi, bukan jumpa dengan Nabi, tapi saya hidup pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana amrad, dalam keadaan saya masih sangat muda. Amrad itu dia belum lagi keluar janggut, belum lagi keluar misai, dan amrad. Wa ma ra'aitu adalla minal Arab, dan saya tak menjumpai bangsa yang lebih sesat daripada bangsa Arab pada saat itu. Kanu yaji'una bisyatil baydha faya'budunaha.
mereka cari kambing putih lalu disembah pula. Tentulah ini kesesatan bangsa Arab pada saat itu. Maksudnya Arab adalah bangsa Arab. Dia walaupun dia termasuk orang Arab. Qil kana Abu Raja yaqdibu ra'sahu duna lihyatih. Abu Raja yaqdib ra'sah, dia mewarnai rambutnya tapi membiarkan lihyanya. Ramai ulama yang mewarnakan janggut juga rambut sekali, tapi beliau hanya rambut saja, bukan lihya. Qala Ibnu al-A'rabi kana syuja'an 'abidan katsirus salah wa tilawah. Beliau seorang pemberani, abid, banyak salat dan sering kali membaca Al-Quran, sering tilawah. Qultu kana thiqatan nabilan 'aliman 'amilan 'asha mi'atan wa 'ishrina sanah. Panjang umur beliau, kata Zahabi, hidup sampai 120 tahun, termasuk mu'ammarin, termasuk orang yang panjang usia. Qala Abul Ashhab kana Abu Raja yakhtimu bina fi Ramadhana kulla 10 ayyam. Abul Ashhab mengatakan Abu Raja khatam Al-Quran bersama kita dalam salat tarawih pada bulan Ramadan setiap 10 hari khatam, 10 hari khatam. Masyaallah, dalam tarawih ya. Qultu mata sanata 7 wa 100 wa qila sanata 8 wa qila sanata 5 wa 100 rahimahullahu ta'ala. Zaid ibn Wahab al-Juhani, Abu Sulaiman al-Kufi, Imam Mukhadram. Zaid ibn Wahab al-Juhani, beliau seorang ahli Kufah, Imam Mukhadram juga. Mukhadram sama seperti Abu Raja. Qadimal Madinah ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ayyam. Sampai ke Madinah, Nabi baru saja berapa hari meninggal dunia. Masya Allah, asiannya menyesal mungkin. Sami'a Umar wa Utsman wa Aliyan wa Ibn Mas'ud wa Abu Dzar wa Hudzaifah radhiyallahu anhum wa jama'ah wa anhu Husain wa Abdul Aziz ibn Rufai wal A'mash. A'mash meriwayatkan hadis daripada Zaid ibn Wahab al-Juhani, dan salah satu hadisnya adalah di Arba'in Nawawi, yaitu Al-A'mash an Zaid ibn Wahab an Nu'man ibn Bashir. Hadisnya apa? Hadis yang hadasani Shadiqul Masduq ya. Abdullah bin Mas'ud. Hadasani Shadiqul Masduq. Inna ahadakum yajma'u bi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Nah, itu riwayat dari A'mash daripada Zaid bin Wahab. Wa Ismail ibn Abi Khalid wa iddah wa kana thiqatan katsirul ilm la ibrata bi kalamil fasawi fihi. Beliau thiqah, banyak ilmu, la ibrata bi kalamil fasawi. Jangan dengar ucapan Al-Fasawi. Maksudnya jangan terima ucapan Al-Fasawi. Sebab Al-Fasawi inilah Ya'qub bin Sufyan Al-Fasawi. Beliau seorang ulama jarh wa ta'dil. Kitabnya sudah matmu' sekarang, Ma'rifah wa Tarikh, satu jilid besar. Menarik sekali kitab tersebut. Ya'qub bin Sufyan Al-Fasawi. Dia ada punya banyak hadis, tapi kebanyakan kitab-kitabnya hilang. Hanya berapa kitab saja yang itu aja mungkin setahu aneh yang sampai sekarang. Ya'qub bin Sufyan Al-Fasawi mengatakan bahwa Zaid bin Wahab al-Juhani fi hadisihi khalalun katsir. Hadisnya banyak kesalahan, banyak cacat dalam hadis beliau. Kata Zahabi, la ibrah, kita tak terima pandangan beliau dalam perkara ini, sebab fa innahu qad ihtajja bihi arbabus sihah. Sebab ramai penulis kitab sahih yang berhujah dengan Zaid bin Wahab al-Juhani. Jadi dalam jarh wa ta'dil sendiri kita akan tengok banyak khilaf. Ramai khilaf. Kalau anda baca kitab Ilal Shaghir Imam At-Tirmidzi, kalau nanti cuti kita baca dalam satu hari. Tapi betul-betul Shaghir, kecil ya. Dan dalam satu hari pun khatam lah. Dan ini adalah kata Imam Syekh Nuruddin Itar, kitab mustalah yang pertama sebenarnya adalah Ilal Shaghir Imam Tirmizi bersama Muqaddimah Sahih Muslim. Dia adalah antara kitab mustalah yang paling awal dan paling penting untuk kita baca. Dan dalam kitab Ilal Shaghir Tirmizi ini, dan kitab tersebut Ilal Shaghir sudah disyarahkan
oleh Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali dalam Syarah Ilal Saghir. Satu kitab yang sangat-sangat cantik, bagus. Kalau ada masa nanti kita baca juga, cuma 2 jilid aja. 2 jilid khatam dalam 2 hari lah. 2 jam. Tapi sangat bagus. Anda baca dulu di Dirasat Ulia dengan Dr. Nurdin Eter, 2 kitab Syarah Ilal ini, dan banyak perkara yang belum sempurna ilmu hadis kita kalau tak baca itu. Dan ramai kesalahan muhakkik dan mukharrij yang mentakhrij hadis dan menilai tashih dan tad'if. Apabila dia tak tahu kitab itu, dia akan salah dalam mentakhrij, dalam menilai sebuah hadis. Jadi sangat-sangat recommended, kalau boleh dibaca, dihafal, dan isinya banyak kaidah. Banyak kaidah dalam Syarah Ilal Ibnu Rajab Al-Hanbali. Dan dia sangat-sangat penting. Oke, Imam Tirmizi mengatakan dalam Ilal Saghir, ilmu rijal ni ka ghairihi minal ulum. Banyak khilaf para ulama di situ. Tapi taklah ini kemudian kita ambil jadi satu peluang kita untuk berkhilaf dengan para ulama sebelumnya yang sudah sahihkan hadis. Kita tengok ulama sudah sahihkan hadis karena rijalnya dikatakan siqah. Lalu kita katakan cari pandangan ulama lain yang mengatakan si fulan tak siqah. Tentu ada orang yang cakap macam itulah, tapi tak macam itu. Tak semua kalam boleh kita terima. Tak semua pandangan kita boleh dengar, kan? Dan dalam penilaian rijal ini pun, kalau ada jumhur ulama sahihkan, siqahkan dia, ada sebagian yang taifkan, kita katakan awak telah menyalahi jumhur. Kita terima pandangan yang lebih kuat, pandangan para ulama. Nah, berkenaan dengan Zaid ibn Wahab Juhani, kata Az-Zahabi, la ibrata bi kalamil Fasawi, walaupun kita hormati Fasawi, walaupun kita akui keilmuannya, akan tapi beliau pandangan dalam perkara ini bertentangan dengan arba'us sihah. Bukhari, Muslim terima hadisnya, lalu tak boleh kita gunakan ucapan Fasawi untuk menolak hadis Zaid bin Wahab al-Juhani. Mata qariban min sanati 84 rahimahullahu ta'ala. Al-Ma'rur ibn Suwaid Abu Umayyah al-Asadi al-Kufi min as-siqatil mu'ammarin, asha 120 sanah, juga mu'ammarin. Ma'rur ibn Suwaid 120 tahun, macam siapa tadi? Abu Raja al-Utaridi 120 tahun juga. Dulu kita pernah bincang, ya, ada satu kitab namanya Al-Mu'ammarin, karangan siapa? Dia Ibn Abi Dunya. Belum buka lagi? Oh, tak, Abu Hatim Sijistani. Al-Mu'ammarin, bagus. Anda telah cakap ke Din, propose dia untuk tulis kitab bertajuk Rahasia Panjang Umur. Terjemahan kitab itu. Rahasia Panjang Umur, karena terjemahan dari kitab Al-Mu'ammarin. Boleh. Bestseller. Betul. Asha 120 sana, haddatsa an Umar wa Abi Dzar wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum wa anhu Asim ibn Bahdalah. Yang meriwayatkan hadis daripada beliau adalah Asim ibn Bahdalah. Asim ibn Bahdalah atau yang kita kenal juga dengan Asim ibn Abi Najud, seorang pakar qiraat dan sangat kuat dalam qiraat Quran, tapi fi hifdzihi syai', kalau dalam hadis dia dilemahkan oleh ramai ulama. Antara hadisnya adalah berkenaan dengan azan di telinga budak ketika lahir, ya. Itu riwayat dari Asim ibn Abi Najud. Wal A'mash, tadi A'mash kita sudah bincangkan. Wa Wasil ibn al-Ahdab, wal Mughirah al-Yashkuri, wa Thaqahu Yahya bin Ma'in rahimahullahu ta'ala. Murrah al-Tayyib. Tayyib ada gelaran Murrah tersebut. Atau wa yuqalu lahu Murrah al-Khair. Murrah al-Tayyib atau Murrah al-Khair. Namanya Murrah, gelarannya al-Tayyib dan al-Khair. Sebab sangat-sangat baik, sangat-sangat tokoh yang sangat zuhud, sangat besar sekali. Wa yuqalu lahu Murrah al-Khair wa huwa Murrah ibnu Syarahil al-Hamdani al-Kufi al-Mufassir al-Abid. Beliau pakar tafsir. Kalau anda baca buku kitab-kitab tafsir yang ma'thur, sama ada Ibnu Katsir ke,
atau Suyuti ke, kita akan tengok banyak tafsiran ayat yang disampaikan oleh dinukil daripada Murrah Al-Tayyib, Murrah Al-Khair. Rawa an Abi Bakar wa Umar wa Abi Dzar wa Mas'ud wa Abi Musa wa anhu Aslam Al-Kufi, yang meriwayatkan hadis daripada beliau adalah Aslam Al-Kufi. Wa Ismail As-Suddi, Ismail As-Suddi seorang ahli tafsir ni yang sering meriwayatkan hadis dari, meriwayatkan tafsir dari Murrah, Ismail As-Suddi. Wa Zubaid Al-Yami wa Ata ibn Sa'ib wa Ismail ibn Abi Khalid wa Husain ibn Abdurrahman wa akharun wasaqahu Yahya ibn Ma'in yuqal innahu sajada hatta akala turabu jabhatahu. Dikatakan, diceritakan bahwa beliau sangat kuat bersujud sampai tanah memakan dahinya. Maknanya lama terus beliau sujud dalam salatnya. Wa kana basiran bitafsir, beliau pakar dalam ilmu tafsir. Mata fi hududi sanah 90 wa huwa mukhadram. Malik ibn Aus ibn al-Hadatsan, Malik bin Aus ibn al-Hadatsan ini sangat-sangat terkenal, tokoh ahli Madinah. Zuhri sering meriwayatkan hadis daripada beliau, dan hadisnya dalam Sahih Bukhari, bincang tentang warisan antara warisan Siti Fatimah yang beliau minta kepada Sayyidina Abu Bakar. Itu riwayat dari Malik bin Aus bin Hadatsan. Juga riwayat tentang riba yang sering terkenal kan, al-ha bil-ha, zahab bil-zahab, fiddah bil-fiddah, ha bil-ha, yadan biyad. Itu juga riwayat dari Zuhri an Malik bin Aus bin Hadatsan. Abu Sa'id An-Nasri Al-Madani Mukhadram ra'a As-Siddiq wa qila lahu suhbah. Beliau pernah berjumpa dengan Siddiq Abu Bakar, dan ada yang juga mengatakan beliau juga kalangan sahabat. Rawa an Umar wa Utsman wa Ali wa Talhah wa jamaah wa anhu Ibnul Munkadir. Ibnul Munkadir ulama besar di Madinah, Muhammad Ibnul Munkadir, yang kata Imam Malik, kalau hati saya keras, saya akan jumpa dengan Muhammad Munkadir, tengok mukanya saja, fantafa'tu bihi ayyaman, selama berhari-hari saya boleh rasakan kesan daripada Muhammad Munkadir. Nampak muka saja. Belum lagi dengar, tengok muka, insyaAllah dah ada kesannya. Dan berapa hari yang minggu yang perjumpaan yang lepas kita bincangkan juga. Dapat belum, Adin? Dapat. Dan kita apa? Al-Haris bin Asad Muhasibi ya. Orang yang idza ru'ya zukirallah. Setiap orang yang, ada berapa orang yang kalau ditengok kita terus ingat Allah Subhanahu wa taala. Dulu kita bincang tentang terjemah siapa? Idza ru'ya, terjemah Amr bin Maimun. Amr bin Maimun, muka surat 65. Kana idza ru'ya zukirallahu taala. Kalau dilihat terus orang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tandanya bahwa hatinya sangat dekat dengan Allah dan selalu berkait dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kan nampak muka ingat hutang, ingat problem aja dengan ya, problem lagi, masalah lagi. Tapi ada orang tertentu kalau tengok mukanya terus ingat Allah Subhanahu wa taala. Wa Ikrimah ibn Khalid wa Zuhri wa jamaah wa huwa min al-ulama al-athbat wa min fusaha al-arab madhkurun bil balaghah wal bayan, syahida fath Baitul Maqdis, tufiya sanata 92. Beliau termasuk fusaha al-arab, orang yang sangat fasih dalam berbicara. Mazkur bil balaghah, disebutkan namanya harum dalam ilmu balaghah. Ilmu balaghah taklah macam yang kita pahami sekarang. Ilmu balaghah susunan yang kata para ulama, ilmu balaghah sekarang ini adalah ilmu balaghah sina'atan. Zaman dahulu ilmu balaghah saliqatan, zauqan. Ini yang orang kalau dengar Quran terus gemetar hatinya, macam ya Allah, terus masuk Islam kan. Kalau kita banyak sangat yang berlaku seperti itu, dengar Quran terus tahu bahwa hadza laisa min kalamin nas, hadza min kalam rabbil nas, rabbil alamin. Bezakan antara balaghah, zauq, saliqah. Dia tak perlu pun belajar kitab-kitab balaghah, tapi karena zauqnya, saliqahnya, dia terus tahu ilmu tersebut. Tapi yang belakangan nih, ilmu-ilmu belakangan, ilmu balaghah sudah masuk dalam
sina'atan. Kita belajar kaedah-kaedah. Kita orang ajam lah, taklah kita macam orang Arab yang dulu kan. Dan kalau nak belajar lagi ilmu balaghah yang saliqah dengan tariqah saliqah tu, bukan sina'ah, bacalah kitab Dalailul I'jaz. Imam siapa? Al-Jurjani. Anda dulu baca dengan Syekh Riyad kitab tersebut. Dalailul I'jaz. Dia sengaja pilih kitab tersebut sebab inilah kitab balaghah yang kata dia ada zauq ya, saliqahnya. Boleh. Satu hari hatam. Satu hari hatam. Berapa banyak kitab tadi kita dah hatam tu? Dia tadi berapa banyak kitab kita hatam? Mazkurun bil balaghati wal bayan syahida fatha Baitul Maqdis. Beliau hadir dalam pembukaan Baitul Maqdis pada masa Sayyidina Umar Al-Khattab. Tufiya sanata 92. Abu Amr Al-Syaibani min Bani Syaiban bin Sa'labah bin Uqqabah wasmuhu Sa'ad ibn Iyas Al-Kufi. Nama Abu Amr yaitu Sa'ad ibn Iyas Al-Kufi. Tapi sekali lagi kunyatuhu ashhar. Masyhurun bi kunyatihi. Jadi lebih terkenal dengan kunyahnya. Nama pun Anda sering lupa siapa namanya. Tapi Abu Amr Syaibani sangat terkenal. Qal ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bu'itsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ar'a ibilan bi Kazimah. Waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan menjadi rasul, ana ar'a ibilan bi Kazimah. Saya tengah menjadi pengembala kambing di Kazimah. Kazimah tahu di mana? Di Bahrain. Satu tempat yang menjadi kesukaan para penyair-penyair Arab, termasuk Al-Busiri kan? Apa baitnya? Amin tazakuri, bait yang berikutnya. Habba aw habbatin apa? Min tilqa'i kazimatin. Min tilqa' kazimah aw habbatir rihu min tilqa'i kazimah. Tilqa' kazimah dari arah atau angin yang berhembus dari arah Kazimah. Kazimah itu adalah tempat di Bahrain. Dan tempat dari Abu Amr Al-Syaibani. Waktu itu saya tengah mengembala kambing di Kazimah. Ya. Waqal kuntu yaumal Qadisiyah ibna arba'ina sanah. Waktu perang Qadisiyah saya sudah berusia 40 tahun. Perang Qadisiyah berlaku pada 16 Hijrah. 16 Hijrah dia usia 40 tahun, maknanya sebelum Hijrah sebelum Hijrah dia sudah ada. Sudah lahir. Ya kan, sudah patutlah ketika Nabi dibangkitkan dia sudah mengembala kambing, sudah bukan budak kecil lagi, sudah bekerja pula. Jadi ini namanya mukhadram, walaupun tak jumpa Nabi, walaupun hidup di zaman Nabi tapi tak berjumpa dengan Nabi. Mukhadram. Haddatsa an Ali wa Ibn Mas'udin wa Hudzaifah wa anhu Mansur. Mansur adalah Mansur Ibn al-Mu'tamir wal A'mash wa Ibn Abi Khalid. Ibn Abi Khalid lah Ismail Ibn Abi Khalid di Basrah, wa Sulaiman At-Taimi wal Walid Ibn al-Aizar wa Amr Ibn Abdullah Abu Muawiyah An-Nakhai wa Iddah. Asha mi'atan wa 20 sana, juga hidup 120 tahun. Ada 3 orang kita jumpa hidup 120 tahun. Kalau boleh dikumpulkan orang-orang hidup sampai 120 tahun adalah Abu Raja' Al-Taridi, lagi tadi Abu Amr Al-Syaibani, juga dengan siapa? Murrah Taib ya? Bukan? Ada lupa pula, baru baca 120 tahun. Qala Asim. Asim ini adalah Asim tadi siapa? Ibn Abi Najud. Kana Abu Amr Al-Syaibani yaqra'ul Quran fil Masjidil A'zam fa qara'tu alaih. Tengok, Asim Ibn Abi Najud sangat rajin mencari guru-guru qiraat. Berapa orang gurunya yang dia datangi, termasuk Abu Amr Al-Syaibani. Beliau membaca Al-Quran, mengajar Al-Quran maksudnya di Masjidil A'zam di Kufah. Lalu saya membaca Quran kepadanya, qara'tu alaih. Summa sa'altuhu yauman an ayatin fattahamani bihawa. Selalu satu hari saya tanya
tafsiran satu ayat, lalu beliau menuduh saya aliran sesat pula. Zaman dulu biasalah dalam Kufah banyak aliran-aliran tertentu kan, termasuk Syiah, masuk ke Qadariyah waktu itu sudah berkembang, misalkan. Syiah mungkin belum berkembang sangat, tapi kalau wafat sampai 120 tahun, maknanya mungkin berlaku aliran Syiah sudah mulai ada pada saat itu. Belum Qadariyah lagi, pada masa Ibnu Umar pun sudah ada. Jadi setakat saya tanya makna tafsiran ayat, dia ingat saya, oh, awak kenapa tanya ini? Awak ikut aliran tertentu kan? Itu bukan syahidnya. Yang penting adalah Asim membaca Quran daripada Abu Amr Syaibani, dan kisah ini juga menunjukkan bahwa Abu Amr Syaibani guru Quran, pakar qiraat pada masa itu. Qultu mata sanata samanin wa tis'in. Beliau meninggal dunia pada tahun 98. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.